Prova 11, Fassinaro 10 5 2 1 Andiamo Destra 3, sì Alla casa destra 3, no 3, no Ritarda qua Sinistra 2, sì Ritarda, sinistra 2, sì In destra 2 50 È fredda, è fredda la mura Sinistra 2, lunga vai Sinistra 2, lunga vai 50 Agli alberi, destra 6 150, andiamo Attenzione Destra 2, sì, sporca Destra 2, là Sì, sporca Attento, eh Vedete, era comunque la notte era Destra-sinistra Destra 6 Vai, sporca 50 Arrosso in versione, sinistra 1 6, eh Arrosso in versione, sinistra 1 Atteno qua, eh Dai Bello sveglio Occhio, eh Entra, vai che andiamo In versione destra qua Vai 30 In versione sinistra è stretta Prendi la larga Bravo, Cristian In versione destra Vai Sinistra 2 qua Sinistra 2 qua Destra 4 vai 300 Bravo Arrosso Sinistra 2, sì, sporca Non importa Vai Sinistra 2, sì, sporca Attento, eh 100 Sinistra subito Destra 3, 2 tempi Sporca no Allora, è a sinistra Quindi prendila ben tranquillo Entra Entra Occhio all'uscita Ci siamo Vai, vai, vai Tienla, tienla, tienla Avanti, via Allora, stai là dentro Vai dentro Bravo Sinistra 6, destra 6 qua Sinistra 6, destra 6 100 Chicane Entra a sinistra Entra a sinistra Falla scorrere Via Bravo, qui Arrosso Destra 2, sì, sporca Sì, sporca, eh 20 Sinistra 2, sì, sporca 300 A vista Al cartello Stacca Ce n'è ancora un po' Poi sinistra 1 Stacca 10 Sinistra 1 Ok Ok Su con l'antenne Forza, eh 200 Andiamo via Forza Attenzione all'albero Destra 3, sì Sì, e sporca E sporca anche 50 poi Destra 2, sì, sporca Entra Entra 50 Sinistra 2 Sudosso Stretta, eh In destra 3 Lunga Subito Sinistra 2, no Sinistra 2, no 50 Sinistra 2 50 qua Sinistra 2 Ok, falla scorrere 20 Sinistra 5 Vai, sporca 200 Ok Destra 6 Subito Chicane Entra a destra Fallo il destra 6 Però Eccolo là Adesso stacca Bravo È doppia Bravo Sinistra 6 Qua Sinistra 6 Per Alle zebre Quindi continua Destra 2, no Oh, là 30 Sinistra 2 50 Destra 2, sì, sporca Destra 2, sì, sporca 200 Andiamo Al capitello Destra 2, apre Apre Quindi Facciamola scorrere 50 Sinistra 6 Lunga Tutto Giù 100 Poi Rosso Al rosso Sinistra 2 Al rosso Sinistra 2 Il rosso è lì Sinistra 2 Il muretto Bianca 2 2 2 2 1 Porco un sasso Merda Destra 3, sporca Destra 3, sporca In sinistra 3, sporca Non va il sasso Grossetto anche 100 Destra-sinistra Poi al cancello Destra 2 Destra 2 Per sinistra 2 Vai, vai che è pulita Via 100 Alle zebre Destra 2 Tranquillo Zebre destra 2 Frena bene In sinistra 2 Andiamo Pulita, via Alla casa Sinistra 4 In destra 4 Falla bene Stringe un peletto E andiamo Via Destra 4 200 poi Via Bravo Cristian Chicane Entra a destra Questa è quella con la curva Ok Falla via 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 Bravo 100 Alla colonna Sinistra-destra 100 Alla siepe Sinistra Subito Sinistra 2 Apre 100 Alla rete Destra 6 100 Al capitello Sinistra 2 Sì 2 Sì Andiamo Destra 2 Sì 50 Al rosso Sinistra 2 Alla casa Alla casa Destra 3 Sì Per Destra 5 Via Via Sinistra 50 Sinistra 6 Via Via 30 Attenzione Destra Subito Al capitello Sinistra 2 100 Eccolo qua 100 Al rosso Destra 4 Diventa 3 Diventa In Sinistra 5 In Destra 5 Vai Vai Via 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 Bravo Cristian Eccolo Fine Bravo Diviato Molto bene Grazie